هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار، الوهاب الرزاق، الفتاح العليم. وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا علي بن عبد الله، حدثنا سفيان، حدثنا عمرو، قال أخبرني وهب بن منبه عن أخيه، قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: ما من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا عنه مني، إلا ما كان من عبد الله بن عمرو، فإنه كان يكتب ولا أكتب. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب رمي الجمار بسبع حصيات. Baabuwol ɗo ngol ɗo jangina fiɗuki waato jamarooje be kaa'e jeeɗiɗi. Woodi jamratul ula, woodi wusɗa, woodi aqaba. Ɓe ɗo wi'a nga waato jamratul aqaba, ɓe ɗo wi'a nga jamratul uzma, kanga ɓe wi'ata jamratul quswa, ɓe ɗo wi'a nga waato jamratul kubra. Ɗo ka fuu innde maaga. Woodi ula ɗon, kanga ɓe wi'ata sugra. Woodi wusɗa ɗon, woodi aqaba, jamratul aqabati, kanga ɓe wi'ata quswa. Woɓɓe feere wi'a nga jamratul kubra, woɓɓe feere wi'a nga waato jamratul aqaba. To ngam man no goɗɗo fiɗirta jamarooje man ɗo? Kanjum Bukhari wallinani baabuwol, to goɗɗo fiɗan ɗo jamratul ula ko wusɗa ko ukhra man, kanga woni aqaba man ɗo, o fiɗira kala ngoota fuu be kaa'e jeeɗiɗi. ذكره ابن عمر. نعم. En diwi ko? Ashabu sidayati, yarnooɓe, waato hijjooɓe man ɗo, ko tana maɓɓe walan بمكة ليالي منى. Nyalɗe Mina ɗo. To haadake goɗɗo yehi waali haa Makka ni, nyalɗe Mina, o waali haa Makka, to hadiya o nangi mo. Amma woodi ɓe Annabi o jo'ini musamman kamɓe ɗo, kamɓe woni yarnooɓe hijjooɓe man. Kamɓe bo to ɓe waali haa Makka man ɗo, doole ɓe waala ngam ɓe yarna hijjooɓe. To ɓe waali man, woodi gon dow maɓɓe na? Kanjum Bukhari wi: حدثنا محمد بن عبيد الله بن ميمون. Muhammad ibn Ubaydillah ibn Maymun wi: حدثنا عيسى بن يونس. Isa ibn Yunus al-Kufi yecci amin. O jaɓi hadiisu عن عبيد الله عن نافع. Nafi'u jaɓi hadiisu عن ابن عمر رضي الله عنهما. O wi: رخص النبي صلى الله عليه وسلم. Kamɓe kam Annabi ɗo hoynani ɓe. Hooti Makka ɗo, waala Makka man kam. Hadiya wa bo nangataako ɓe. O hoynani ɓe. Bukhari wi: حدثنا يحيى بن موسى البلكي yecci amin. O wi: حدثنا محمد بن بكر. Muhammad ibn Bakr al-Basri yecci amin. Muhammad ibn Bakr wi: أخبرنا ابن جريج. Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj yecci amin. O wi: أخبرني عبيد الله بن عبد الله. Ubaydullahi yecci yam hadiisol ngol o jaɓi an Nafi'in, Nafi'u jaɓi hadiisol an Ibni Umar, radiyallahu anhuma. Abdullahi ibn Umar wi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama azina, dugani. O dugani yo ɓe, o dugani. Sey o wi ha. Summa hawwala al-isnada. O wi haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr. Yecci amin. O wi haddathana abi. Baaba am Abdullah ibn Numayr yecci amin. Haddathana Ubaydullahi. Ubaydullahi wi haddathani Nafi'un. Nafi'un al-imamu yecci yam. An Ibni Umar radiyallahu anhuma, o wi anna al-Abbasa radiyallahu anhu ista'dhana an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam liyabita bi Makkata layaliya Mina. Naane ma o ɗon nder yahnooɓe hijjooɓe ma. Nde ɗon Annabiijo duŋi man ɗo, o dugani Abbas be Huudu e be Abbas bo, kamɓe ɓe waala Makka, ngam haala yahuuji ma. Abbas ibn Abdul Muttalib. Min ajli siqayatihi fa azina lahu. Annabiijo duŋani mo. Abu Usama wa Uqbatu ibn Khalid wa Abu Damra, ɓe ɗo ɓe fuu taba'ahu, wato taba'ahu, Abu Usama taba'ahu, tokki mo. O tokki moy? Sey a hoota isnadu, a laara Abu Usama ɗo kam sheekujo Bukhari na, ko sheekujo sheekujo Bukhari. A tawan haddathana Yahya ibn Musa, haddathana Muhammad ibn Bakri. Jotta Yahya ibn Musa o tokki kadi. Amma to a hooti qaida bo, a tawan Muhammad ibn Bakri ɗo ɗo tokki. Ngam haddathana Abu Kuraybin, haddathana Abu Usama. Abu Usama sheekujo sheekujo Bukhari ma. Bukhari wi babu ramyil jimari, fiɗuki jamarooje. Qala Jabirun, Jabiru wi, raman nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yawman nahri buhan. Annabiijo fiɗi nyalawmaare looje, o fiɗi jamaroowa ɗo buhan. Balte ɓaawo naange fuɗi, nge takkiti haa nge fuɗi man ɗo, nge toowti seɗɗa, ɓe wiyata buhan man. Wakkati man, nyande juulde kam, wakkati balte o fiɗi seyɗaanu wa manga man. Naane ma nyande man ka kanga tan a fiɗata. Walaa gonga feere. Kanga ɗo, naane ma kanga ɓe wiyata tahiyyatu Minan. Be fiɗuki nga a hofnirta Mina. Buhan balte. Amma wa rama ba'da dhalika ba'da zawali. Nyande looje kam, seyɗaanu wa manga man tan o fiɗi. Kanga en wi, a wi'an innde maaga Kubra, a wi'an nga Uswa, a wi'an nga Aqaba. Kanga o fiɗi nyande man. Amma wato wakkati balte. To haa ɗo, to a laari Ada'u, moodiɓɓe kam pat fotti dow nyande juulde to goɗɗo fiɗan Aqaba seyɗaanu wa man ɗo, wakkati balte man o fiɗata. Amma Ada'u ibn Abi Rabahi, be Ibnu Abi Layla, be Ikrima, be Imam Shafi'i, kamɓe bo ɓe wi, ko ɓuri kam a fiɗa seyɗaanu man wakkati balte. Amma wakkati daguki fiɗuki nga kam ɗo fuɗɗa daga nyande 12 jemma. A accan Muzdalifa. To yiɗi daga nyande 12 man waɗay, a yaha a fiɗa nga. Amma ɓaawo 12 a fiɗata nga. To daga 12 ɗo haa fuɗugo naange, ɓe ɗo ɓe wi dagi a fiɗa, na way sey wakkati balte man tan a fiɗata ba. Banni Ada'u ibn Abi Rabahi wi, nonnon Ibnu Abi Layla wi, nonnon Ikrima wi, nonnon Imam Shafi'i wi. Ngam man to a yehi a yotti Muzdalifa, a yaadi be himɓe haa Muzdalifa, a yi ɓe ummi daga nyande 12 jemma. To on yahata, minon kam min dillan min yaha min fiɗa Aqaba. Ɓe yehi ɓe fiɗi man. To yiɗi njamndi gootel, to yiɗi ɗiɗi, pat ɗum waqtul jawazi. Waqtul awla on wakkati naange fuɗata. Amma wakkati nde on dagi goɗɗo fiɗa mo, daga njamndi 12 jemma haa wakkati fuɗugo naange. Ngam man a taway goɗɗo umma Muzdalifa ɗo, o ɗo yaha daga njamndi 12 man, o ɗo yaha, o ɗo yaha, o ɗo yaha, haa o yotta Aqaba man, ndaa mo ndaa Aqaba, sey o wi'a naange fuɗay, ngam man sey o waala ton. To o waali ɗo bo, shi kenan, sey to naange fuɗi, hange takkini, sey o yotta o fiɗa waɗi. An bo, wakkati man ɗo a foti a saala a fiɗa. To ƴami ma ɗume hujja ma, a wi'a ndaa Ibnu Abi Rabahi no non wi, Ibnu Abi Layla, be Ikrima, be Imam Shafi'i. Wakkati en jotta ɗo dagi goɗɗo fiɗa. Amma na ɗo rena wakkati en ngel ɓuri bo, ɗo bo reni sey to naange fuɗi ma. Amma ɗo kam Aqaba tan fa, nyande julde a fiɗata bo haa ɗo. Luttuɗi bo, kanji bo ba'da zawali, sey to naange tasti. Ba'da zawali, ɓaawo tastuki naange. Ɓaawo naange ɗo, jamɗe irin 12 be reeta feere daga 12 nge tastan. Nge sendan, nge salan caka man. To nge wuuri ni to wakkati man on a yahata a fiɗa. Kanjum moodiɓɓe jumhur ɓe fotti. Nyande julde on tan a fiɗata Aqaba. Ɗiɗaɓre julde, tataɓre julde, ɗo ka pat to a yehi a yahan a fiɗa ɗo, ɓaawo zawal a fiɗata. A foti a umma daga zawal waɗay, a acca Mina. Daga jamɗe 10, a ɗo yaha be hakkiilo, a ɗo yaha be hakkiilo. A yotti haa ɓe fiɗata man, zawal waɗi, sey a fiɗa. To ka'e luttuɗe ɗo ka pat to a yahan banda nyande julde, ɓaawo zawal a fiɗa. Banni jumhur wi. To amma Abu Hanifa luuti jumhur moodiɓɓe haa masala ɗo man ma. Abu Hanifa luuti moodiɓɓe. O wi nyande arandeere a fiɗay Aqaba tan balke. Nyande ɗiɗaɓre, to a yehi a fiɗan ɗo, ɓaawo zawal a fiɗata. Nonnon tataɓre man ɓaawo zawal. Nyande a accata man Mina ɗo, to kanjum ka a fiɗata ɓaawo zawal, sey a yaha a fiɗi yawa. Irin bana njamndi 10 ko 9 heɓa sala. To asee naa Abu Hanifa man tan luuti moodiɓɓe man. Haa fahin Ata'u ibn Abi Rabahi, be Dawus ibn Kaisana, wato Ata'u al-Makkiyu, be Dawus ibn Kaisan al-Imamul, wato Yamaniyina. Ata'u fahin, be Imamul Yamaniyina, kanko Dawus ibn Kaisan, ɓe wi kamɓe bo dagi a yaha a fiɗa jamarooje ɗe fuu maaje qabla zawali mutlaqan. Daga zawal waɗay a yahan a fiɗa. Jotta ɗo konngol moye? Ɗum Ata'u ibn Abi Rabahi be Dawus ibn Kaisana. Kamɓe wi banni. Ngam man to goɗɗo yehi daga zawal waɗay, kanko ma o ɗo mari hujja, woodi ɓe o tuuki. Nder moodiɓɓe hadis man ɗo, kamɓe o tuuki. Ta a wi'a woodi konngol wiiɓe to goɗɗo yehi fiɗi daga zawal waɗay, o lora o fuɗɗita o fiɗa. To amma a wi'a mo banda Dawusu, banda Ata'u, kamɓe kam walaa nder. Ɓe wi a fiɗan daga zawal may waɗay, walaa ko ɗi o a lorata a fuɗɗita. Wato kuuje man pat sey goɗɗo jannga ɗum fiɗita. Ta wona ni a yaha a waɗa giɗaaɗi hoore ma. A heɓa haa a jogi. To a heɓi haa a jogi deydey ko moodiɓɓe wi ni, to ɗo ka a hesi. Bukhari, haddathana Abu Nu'aymin. Abu Nu'aymin Fadl ibn Dukayn yecci amin. Haddathana Mis'ar ibn Kidam. Mis'ar ibn Kidam yecci amin. Mis'ar jaɓi hadiisa ɗo an Wabarata ibn Abdirrahmani. Jaɓi haa Wabarata ibn Abdirrahman. Qala Wabara wi, sa'altu, mi ƴami Ibn Umar radiyallahu anhuma, mata armil jimara, nde mi fiɗata jamarooje ɗo, wakkati ndeye haani mi yaha mi fiɗa? Qala Abdullah ibn Umar wi, idha rama imamuka, wakkati ardiiɗo ma mooɗon fiɗata pat, wakkati man an bo a fiɗata. Ngam ta fitina waɗa. Amiru mooɗon fiɗan daga zawal waɗay, an bo a wi'a to sey to zawal waɗi. A luutay mo na? To a luuti mo bo fitina waɗi. Wakkati ndey? Ɓe ƴami Abdullah ibn Umar, wakkati laamiiɗo mooɗon fiɗata, o fiɗata. Fa a'adtu alayhi al-mas'ala. O wi o ɗon o fuɗɗiti o ƴamti Abdullah ibn Umar go. Qala Abdullahi ibn Umar wi, kunna natahayyalu, min ɗo hoddira fiɗuki, idha gharabati shamsu, minon kam, min ɗo hoddira wakkati jotta ɗo, naange fuɗi, min fiɗa, minon sahaabo'en kam. Min ɗo hoddira zawal. Amma an to a fiɗay, laaru wakkati ndey on amiru mooɗon, laamiiɗo mooɗon fiɗata, a fiɗa wakkati man. Ramayna, sey min fiɗa. Bukhari wi, babu ramyil jimari min batnil wadi. Fiɗuki jamarooje min batnil wadi, iwgo batnil wadi. O wi haddathana Muhammad ibn Kathir bintu Qalili al-Basri yecci amin. Qala akhbarana Sufyanu. Sufyanu ibn Sa'id as-Sawri. Nane mata nani Sufyanu on. Wato jangi haa Muhammad ibn Kathir no jangi haa Sufyanu, ɗo ka Sufyanu ibn Sa'id as-Sawri. O jaɓi hadis on anil A'mash. A'mash jaɓi hadis on an Ibrahima. Ibrahim jaɓi hadis on an Abdurrahman ibn Yazida. Qala Abdurrahman wi, rama Abdullahi, Abdullahi ibn Mas'ud fiɗi min batnil wadi. Haa batnul wadi o yehi o fiɗi. Fa qultu, Abdurrahman wi, mbimi, ya Aba Abdurrahmani. Ɗo somoore Abdullahi ibn Mas'ud ma. O wi, ya Aba Abdurrahmani, inna nasan, yimɓe, yarmunaha, ɓe ɗo fiɗa jamara ɗo, min fawqiha, dow maaga, dow ɓe darata ɓe fiɗa. Fa qala, sey Abdullahi ibn Mas'ud wi, walladhi, mi hunorake Allah on, la ilaha, mo dewreteeɗo be henaaki laataaki goodaaɗo, gayruhu, tanaa maako. Haadha, darorde nde ɗo, o wi haa mi dari ɗo, haadha, haa ɗo, maqamu, woni darorde, alladhi, on mo Suratul Baqarati unzila, jippina, alayhi, dow muuɗum dari. Vurtu haala ɓe to, a yi haa mi dari ɗo, mi hunorake, wato laamiiɗo dewreteeɗo be henaaki laataaki goodaaɗo sey kanko. A yi haa mi dari ɗo, to Annabi dari fiɗi. Acci rewɓe dara haa dow maaga fiɗa ɗon. Daru haa batnul wadi ma amma fiɗa. Haa ɗo bo wato mo Suratul Baqara jippani ɗum, dari fiɗi. Ngam ɓurna haala hijju pat Suratul Baqara waddi. Ɓurna bayaaniiji haala hijju fuu ɗo haa Baqara. Kanjum waɗi o hunori be ɗo woni darorde mo Suratul Baqara jippi dow muuɗum, jangingol haala hijju. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa qala Abdullah ibn al-Walid wi, haddathana Sufyanu. Sufyanu yecci amin, anil A'mash bi hadha, be ɗo man banni. Be hadiisa ɗo banni Sufyanu ma yecciri amin. Bukhari wi babu ramyil jimari bi sab'i hasayatin, be ka'e jeeɗiɗi goɗɗo fiɗirta. Amma a adamu man ɗo, o wi goɗɗo fiɗira jamarooje man ɗo be ka'e jowi jowi. Kanko o yahay haa jeeɗiɗi man. Amma sey Bukhari waddi baabuwol wallini dow goɗɗo fiɗira kala jamaroowa fuu be ka'e jeeɗiɗi, khilafan li ada'i. A banda ada'u. Ada'u kam wi a fiɗira be ka'e jowi. Nden wa khilafan fahin ko luuti Mujahidu. Mujahidu ibn Jabrin, pukaraajo Abdullahi ibn Abbas ɗo, kanko to o fiɗan bi sitti hasayatin, ka'e jeego fiɗirta kanko bo. To riwaya je ɓuri sahaago, fiɗirooɓe be ka'e jeeɗiɗi, kanjum Bukhari wallini baabuwol, babu ramyil jimari bi sab'i hasayatin. Banda jowi, banda jeego. To amma riwayaaji maaji fuu maaji, Mujahid ibn Jabrin ma, o jaɓi Abdullahi ibn Abbas. Fiɗirgo ka'e, wato jeego man. Ngam ɓe ƴami Abdullahi ibn Umar ka'e noy o fiɗirta? O wi wala ubali. Min kam mi faalay. Bi sitti hasayatin, mi fiɗiri Sheyɗan ɗo be ka'e jeego, aw bi sab'in, ko be jeeɗiɗi pat walaa ko wanni am min kam. Ɓe ƴami Abdullahi ibn Abbas, kanko bo o wi, min laatake min ɗo fiɗira Sheyɗan ɗo be ka'e jeego jeego. A yi kanko Abdullahi o moodibbo Mujahid ibn Jabri. Haa maako Mujahid hoo'i haala ka'e jeego. Abdullahi ibn Abbas kam wi ka'e jeego ɓe fiɗirta Sheyɗan. Abdullahi ibn Umar bo wi faalay jeego ko jeeɗiɗi kam walaa ko wanni mo. To ngam man toy on ɓuri a hoo'a jeeɗiɗi man? Naane ma nyande juulde kam, to haa goɗɗo o acci Arfa, o wari, o waali Musdalifa, fajira juulde man ɗo, to o yehi o fiɗan, ɓe wi fiɗugo seyɗaanu manga ɗo, kam fiɗuki nga man woni tahiyyatu Minan, be maaga fiɗuki ma a hoofnirta Minan. To a yehi a fiɗan nyande juulde man ɗo, kuuje nayi on shar'ita dow ma an kijjoowo. Aran ni, fiɗuki seyɗaanu man be ka'e jeeɗiɗi. Aqaba man. To a yehi a fiɗan ɗo, a saala arandewa, a saala cakawa, a dilla haa Quswa to, heɓuga be Makka. Ngam totton Annabi dari sappani Lansari'en. Dow o hoota Madina. Kanga a accata fiɗugo, kanga a accata hoofnirgo Mina. To goɗɗo yehi nyande juulde fiɗi nga, jotta ka sey zabbu. Ɓaawo fiɗuki Aqaba, sey o hirsa hadiyawa maako, sey o laɓa hoore maako, tahlilu sumra, sey o yaha waɗa tawaful ifada. Kuuje nayi ɗo kanjum woni dow maako nyande juulde. O fiɗa sey Aqaba, o hirsa hadiyawa maako, o laɓa hoore maako, o waɗa tawaful ifada. To haa o waɗi tawaful ifada ka hijju man timmi. To ifraad on o hijjino, o yehi o waɗino sa'yu maako bo ruknu. To o fiɗi seyɗaanu, o saali o wari o nasti Makka, o taaran suudu Kaaba nde jeeɗiɗi tan, o naafa darɗe ɗiɗi, hijju maako timmi, na sey to o fuɗɗiti o yehi Safa be Marwa. To waɗno sa'yu maako fa. To waɗay bo, to o taari jeeɗiɗi o naafi, o yaha hakkunde Safa be Marwa jeeɗiɗi, sey o laɓa ton. O dakta. To kuuje nayi ɗo kanjum on shar'ita dow kala kijjoowo fuu. Aran ni o fiɗa Aqaba. Fiɗugo Aqaba ɗo bo, en wi daga ba Imam Shafi'i en wi be Ikrima, be Ibnu Abi Layla, be Ata'u, daga njamndi 12 jemma, dabbuki wakkati fiɗuki Aqaba man waɗata. Haa yahugo ɗellutugo naange. To o yotti o fiɗan ɗo, ka'e jeeɗiɗi o fiɗirta. Kala hayre fuu o habbira. Woodi wi'ooɓe o wi'a: "Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira." Amma to o wari o dari o wi'a: "Allah, bismillahi, Allahu akbar," hayre ɗo na mawnde o heɓata. Kanko o nana fiɗan seyɗaanu, o ronda hayre maɓɓinde o wi'a haa o fiɗa seyɗaanu. O heɓa hayre deydeyare ni, deydey o feerata ni. Ka'e man jeeɗiɗi. O sutta. Taa o sutta ka'e man nder juulurde, taa o sutta ka'e man haa babal coɓe, taa o yaha o sutta ka'e ɗe ɓe fiɗiri seyɗaanu bo, taa o sutta ka'e ɗe yani haa ɓe fiɗata seyɗaanu man bo. O wi'a kanko o suttata sey to o yotti ton, ka'e ɗo waagi haa leddi, o yaha waɗa ka suttugo ɗe, aa'a, o fiɗirtaako be maaje. O fiɗirtaako be ka'e bo ɗe o sutti haa coɓe. O fiɗirtaako be ka'e gonɗe nder juulurde. O hoo'ataa ka'e ɗe ɓe fiɗiri mo, o ɗon o fiɗira fahin. To o yotti ɗo, o ɓamtan junngo maako ɗo dow, haa nafki maako ɗo wanga. Nden o waɗa bismillahi Allahu akbar ma. To o fiɗi jeeɗiɗi, o darataako. Sey o waylita tan, jotta kam hannde kam, o watta man timmi. To o saalan o yaha Makka ma, o saala o dilla Makka ma. To o lortan Mina ma, o lorta Mina. Nden to o heɓataa yahugo fiɗa, woodi laru. O fiɗanay goɗɗo. Ɗo bo mo o fiɗanta man ɗo, sey o sutta ka'e ka be hoore maako. Kanko mo o fiɗanta man ɗo, o fiɗanta man, kanko suttata ka'e, o hokke, a yaha a luutana mo. To a yehi a fiɗanay mo, o warta a fiɗa je ma taw. To a timmini je ma jeeɗiɗi, sey a wi'a a haɓɓi a fiɗan mo waane bo. A fiɗana mo jeeɗiɗi ma. Nden a waylita a warta, ko a saala a dilla Makka man. To kanjum woni bi sab'i hasayatin, be ka'e jeeɗiɗi. Zakarahu Ibnu Umara, banni Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, inni anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukhari wi, haddathana Hafs ibn Umar, yecci amin. Hafs ibn Umar wi, haddathana Shu'ba. Shu'ba ibn Hajjaj. O jaɓi hadiisa daga Hakam ibn Utayba. Hakam ibn Utayba jaɓi hadiisa daga Ibrahim ibn Yazida. Ibrahim ibn Yazida, o jaɓi hadiisa daga Abdurrahman ibn Yazida. Abdurrahman ibn Yazida, o jaɓi hadiisa daga Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, annahu, kanko, intaha, o hempini, hajji ila al-jamratil kubra." O wi o yotti haa Jamratul Kubra, kangel wino Aqaba go. Nde o yotti haa maaga, ja'ala al-bayta, anda saare yi. Sey waɗi suudu Kaaba ka heedi wuttudu maako nanu. Na yi to goɗɗo yotti ɗo, o tawan ɓe ɗo heedi ɗo, ɓe ɗo heedi ɗo. O waɗi Kaaba kam ɗo wuttudu maako nanu. Mina bo ɗo nyamru. Wa Minan, Minan bo an yaminihi. Wa Minan manna Allahu alayna fi hadha al-makani. Kanjum ɓe wi Mina man Mina. Wa rama, sey o fijiri bi sab'in, be jeeɗiɗi. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud li hakadha, haa banni. Alladhi on mo Suratul Baqarati, sallallahu alayhi wa sallama, unzila, jippina, alayhi, dow muuɗum, rama, fijiri. Nde o dari o fiɗi, o wi to sunna kam, banno o waɗi ɗon non mo Suratul Baqara jippani fijiri. O fiɗi. O wi babu man rama jamratal aqaba. On fiɗɗo fiɗiiɗo jamratul jamara aqaba. Fa ja'ala al-bayta, waɗi suudu, an yasarihi, wuttudu maako nanu. Bukhari wi haddathana Adam ibn Abi Iyas. Adam ibn Abi Iyas yecci amin. Adam ibn Abi Iyas wi haddathana Shu'ba. Shu'ba ibn Hajjaj yecci amin. Shu'ba wi haddathana Hakam ibn Utayba. Hakam o yecci amin. O jaɓi hadiisa an Ibrahim ibn Yazida. Ibrahim o jaɓi hadiisa an Abdurrahman ibn Yazida. Annahu, kanko Abdurrahman, hajja, o hijjidi ma'a Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Fara'ahu, o yi'i Abdullah ibn Mas'ud yarmil jamratal kubra. O ɗo fiɗa jamarowa manga ɗon, wato bi sab'i hasayatin, be ka'e jeeɗiɗi. Fa ja'ala al-bayta, o waɗi wato suudu Kaaba, an yasari, wuttudu maako nanu. Wa Minan an yaminihi, nyamru. Summa qala, hooti Abdullahi wi, hadha maqamu alladhi unzila alayhi suratul Baqarati. O wi haa o dari ɗo, totton mo Suratul Baqara jippani dari, fiɗi. Ngam man a yi to goɗɗo yehi ton ɗo, to o wi masaba gootel o tokkata, o ɗo dari dow masaba maako gootel ɗo. To ba irin wakkatiji meeɗen jotta ɗo, yimɓe pat nyawɓe ɗo, to o anndataa wakkati yahata o nasta masaba feere ma o anndaa. To ton kuuje man yahata fistora mo. Sey a tawa pukaraajo ɗo yaada be moodibbo maako. Moodibbo ɗon ɗo tokki masaba. Pukaraajo ma tawa ta'a masaba mum feere. Na yi kuugal ɗon yotti kuugal kenan. Hande pukara luuti moodibbo. To ɗo sey kuuɗeeji yotti non ma. Moodibbo wi'a ma war en tokka masaba Malik, a'a. Moodibbo en tokku hadiise o ɗo. To ɗe hadiis ka bisimilla. Moodibbo wi'a ni, a wi'a, moodibbo wi'a war haa ɗo, a wi'a moodibbo war haa ɗo. To ngam man, laare no Abdullahi ɗo yaadi be pukaraajo maako, ɗo laara kala ko o waɗi fuu o waɗa. Kamɓe fuu ɓe moodiɓɓe hadiis. Haa o wi ndaa haa o dari ɗo, to ton Annabiijo dari fiɗi. Kanjum woni kanko ma o waɗi o dari haa ɗo man o fiɗi. Ngam man to a yehi ɗo kam, sey a gasna, a ɗo anndi masaba Imam Malik, a ɗo anndi Shafi'i ko wi, a ɗo anndi masaba Ahmad ibn Hanbali be Abu Hanifa. Ngam Abu Hanifa kanko o wi al-hajju Arfa. Hijju kam, wato darugo Arfa on tan woni hijju. Arfa on tan, ko lutti kam pat iyam heɓan ɗum. Amma Arfa, to a daray Arfa, to ka a heɓay hijju tan. A heɓay hijju. Amma to a dari Arfa, to a heɓi hijju. Ko lutti ɗo kam pat, iyam foti heɓa ɗum. Ɓay kam o ruknu man ma ɗo gootel tan o dari. Ɓe ɗo ɓoori dari ruknuuji man waɗi nayi. Woɓɓe feere yaari haa joyi ma. A yehi masabaaji na? A vurti, a heɓay a waɗi ɗo man pat, a heɓi a wari a dari Arfa kam. Nyande Arfa, a yotti Arfa. Shikenan, a heɓi hijju. Nde a dari ɗo Arfa man kam. Ngam man nyalawmaare ɗo, kayre on nyalawmaare ɓurduɗe. ɓurɗe haa nyalɗe ɗe Allah tagi fuu, walaa nyalawmaare ɓuri nyande alfa ɗo daraja. Banda ma to alfa may wari wafotiri be jumɓaare kam. Ɓe wi'i irin ɓe Allah rimɗinta haa nyalawmaare man. Himɓe on be ɓiɓɓe Adama en ɓe Allah rimɗinta haa nyalawmaare Arfa. To ni ɓe wafotiri be jumɓaare, ɓiɓɓe Adama en be ginnaaji, sey Allah ma tanani ɓe. Aran ni Allah wi'a yaafi kala ɓe dari fuu, ko goɗɗo na hijjani. Na foti nyande jumɓaare man a yaha goɗɗo na hijjani. Amma Allah wi'a malaa'ika'en ɓe ɗo kam ko ɓe yiɗi, ko ɓe mari haaje, ɓe fuu maɓɓe mi yaafi ɓe. Aran kam, ko dari Arfa man pat, Allah ɓadita, ɓadita haa ɓadita ɓe. Ɓadita haa kombi maɓɓe, ndaa ɓe, ndaa Allah. Na ɓadita ɓanndu am be ɓanndu ma fa. Woodi nde Allah man daayi ɓe kaka kana. Kama hadiisa ɓe waɗi no Allah ɓaditan ɓe haa ɓadita. O ƴama ɓe ɗo ko ɓe mari haaje, ƴama malaa'ika'en am. Ɓe pat ɓe ɗo ɓorni limse goote. Ɓe pat ɓe ɗo waali banaaje, ɓe ɗo haddi gude. Ɓe ɗo ɓe yiɗi, malaa'ika'en mbi'a Allah mi yaafi ɓe, to Allah wi'a mi yaafi kala ko dari Arfa ɗo pat, yimɓe be zunuba no famɗiri fuu. Yaafi fa kala ko moye warti ba nyande o danya. To haala hadiisi on, to o dari Arfa, o wartan bana nyande daada maako danyi mo ɗo. Nyande o danyaaka woodi nyamaande goɗɗo tokkata mo na? Woodi hakke goɗɗo feere dow maako na? To a ɗo wi'a Allah yaafa, yaafata hakke na? Hadiisi Bukhari on wi'i o wartan ka yawmi waladathu ummuhu. Nayi zunubaaji ka pat Allah yaafi. Allah sey ko yaafi. Allah ɗuɗɗin geɗe meeɗen bo haa ton. Mo yahay ma Allah waɗa ɗum laawol yaha. Amma mi tammini ɓe ɗo jannga suuraaji, aayaaji mi hokki ɗum bo kam. To woɓɓe feere kam mi yi fuɗɗi yoɓugo haa ɓe yaara yamɗereeji ɓe yoɓi fuu. Tiɗɓe man ɗo ka pat. Allah waɗani geese ɗe mi yiyata ɓe luure ɗo kadi yimɓe fuu man. Woɓɓe feere ka janngay. Woɓɓe feere bo waɗi ka diwgo, ɓe heɓi kubaru. Jannga, ɓe janngata janngo. Nani ma en wi to woodi ko sakli ma, a janngi o, a yoɓa. Allah woodi adabi wala. No en wi no mara gootel, ko mara ɗiɗi, ko tati. Ɗo ka on ƴammi ɗo ka holli o walaa jannga ɗum mo sosai na. Kanjum Imam Bukhari ni, Abdullahi Mas'ud wi haa o dari o fiɗi o haa Annabi man nanda ɓe fiɗi. To a yehi ton ɗo a haddani, an kam kuugal ma nanda be kuugal Annabi. Haa o dari ɗo pat a hefta babal man ma a dara. Banda ma woodi babe tati tati ɗe o sappi. Woodi nokkuuje ɗe Annabi man sappi be hoore maako. Haa o sappi be hoore maako, o wi haa ɗo mi dari ma. O dampi ko ngal o wi haa ɗo min kam mi dari. Haa Arfa man. Amma haa dari fu waɗi. Amma haa ɗo min kam mi dari. O yehi Musdalifa bo, o wi waqaftu hahuna bi jam'in. Ton ma o dampi, o wi haa ɗo mi dari haa Musdalifa kam. Amma haa dari haa Musdalifa fu waɗi. Nde o yehi Mina haa en janngal ɗo bo, o yehi haa Aqaba, haa ɗo ɓurata fiɗugo man ɗo. Nde o yehi haa ton o dari, o wi waqaftu hahuna, wa nahartu hahuna, haa ɗo mi dari mi looji, geelooɗi 63, Annabi man o looji be junngo maako. Min kam haa ɗo mi dari mi looji. Amma wa Minan kulluha manharu. Haa dari a waɗi fu waɗi. Heftanam le babe tati ɗo useni, haa yi'a ko fe'ata nokkuuje tati haa o dari ɗo. An ma a yaha wi'a waqaftu hahuna bi Arfata, haa Annabi dari ɗo, an ma haa ton a yaha dari. A yaha Musdalifa bo a wi'a haa o dari ɗo, min ma haa mi hefti babal may, ndaa haa o dari, mi dari haa ɗo. A yaha Minan man ton ma a wi'a haa ɗo o dari o looji, min ma haa ɗo mi dari. Ɗo ka tafi bo ɗume? Damtana o dari man ɗo. Kuujeeji ɗon kertaaɗi ɗi hadiise waddi. To goɗɗo o laatake o bahaaso, o wiɗita, o hefta kuuje. Feere ɗo bo, Allah ya anndina mo ɗum be ilhamu kam, ma o dara ton may ma o annda. O annda o dari ton man sey ni ko fe'anta ko kala dariiɗo haa ton man heɓata, pat sey o heɓa ɗum, o annda no o heɓiri. Allah be moƴƴere muuɗum. Kanjum man fuu ɗum ɗo waɗa. Jotta ba haala ɗawaafu ɗo, Annabiijo wi to goɗɗo yehi taari suudu Kaaba ɗo nde 150. Woɓɓe wi 180. To ngorgiraaɓe maako fuu walaa mo ittata mo njamu. O gite ɗo naawa, an walaa ko wanni ma. O hofru ɗo naawa, an walaa ko wanni ma. A taari suudu Kaaba nde 150. O nde weeti ko nangi reedu, lootan reedu hannde leɗɗe kirinji ko, o moɗi haala gilɗi noy, an walaa ko wanni ma. Reedu wurtata ma haa suudu naawa. To irin ɗiɗo be nokkuure Jaabir waɗi Khandak. Haɓere konu Khandak ɗo ɗon. Hooseere Salɓu, nde ɓe wasi, ɓe acci juulurde Annabiijo heedi ɓaawo. Ɓe wasi gasol ɗo, ɓe tarni. Kala sahaabo'en 10 fuu Annabiijo to sey fiyana ɓe piye 40. Sahaabo'en 10 wasa. Nde ɓe waddi gasol maɓɓe, ɓe wasi, sey ɓe wari ɓe takkidi be hooseere Salɓu. Kam, hooseere Salɓu man ɗo, to a yehi a tawan juulurde Sa'ad ibn Abi Waqqas, juulurde Nana Fatima, ɓe ɗo ɗum Salɓu masajida tan, amma caɗɗum a heɓa goɗɗo wi'a ma ɗo juulurde wane, juulurde wane man. A tawata ɗum e alama juulurde ton man pat ittama. Juulurde Nana Fatima ɗo ɗum, juulurde Sa'ad ibn Abi Waqqas, Seydina Omar en, Seydina Abubakar en, Salmanul Farisi en, Khalid bin Walid en ɓe haddani, to woodi haa Annabiijo man yehi kanko bo o dari. Nyande altine, o ɗo tora Allah. A yi'i, wato Amru ibn Wuddin wari ƴakti mahol, nasti. Ikrima en wari ƴakti gasol man, nasti. Ɓe seeki ngol, ɓe nasti. Amma kamɓe man tan. Nden Amru ibn Wuddin on ɓe mbari ton, Khalid bin Walid be Amru ibn Asi, ɓe Allah hoddiri ɓe silman. Ɓe wi kuri on nyande man sahaabo'en tomnani ɓe kuri, bana iyende toɓi dow maɓɓe. Amma Allah reeni ɓe kuri man. To ɓaawo ton konu go dasi, ɓe hombi Madina waɗi nyalɗe 12. Annabiijo waɗɗiti haa dow hooseere man. Baaba Banda. Hannde kam o yahay haa Rawda go. O yahay haa Ustuwanatu Aisha go. O yahay haa Ustuwanatul Harasi go. O yahay haa Ustuwanatul Sariri. Nokkuuje limtiɗo go pat o yahay ton. O yehi o waɗɗi haa dow hooseere man, amma o waɗɗitay dow maare sosai. O dari nyande altine. Daga fajira o ɗo tora, salaasa o ɗo tora, alarba o ɗo tora, daga fajira haa zuura waɗi. Asira waɗay, Jibrilu jippi haa o dari man, dari ton. Wi mo, deydey kala ko a tori, a yiɗi Allah hokke, ndaa nasaraaku be ko a tori ɗo pat, Allah wi mi wara mi wi'a ma, jotta haa dari ɗo, Allah jaɓi do'aaje ma ɗe fuu maaje. Haaje ma humti. Jabir fili hadiisol ɗo, o wi wallahi daga nyande man, kala nyande alarba nde waɗi pat, o ɓofta haajeeji yimɓe 100, o yaha o waɗɗita o dara haa Annabiijo darino man. O wi o meeɗay o hoora, o ɓofta haaje yimɓe, o yaha o waɗɗa haa dow, haa deydey Annabiijo dari ɗo. Nyande alarba hakkunde zuura be asira man, o tora Allah, haa Allah waɗanay mo haaje goɗɗo ko gooto. To o waɗɗiti o darani haajeeji maɓɓe fuu, ɓe o nani ɗo kam pat, Allah humta haajeeji maɓɓe fuu. O jippa waya haaje goɗɗo gooto humtaaka nder haajeeji o yaadi ɗo? O wi wallahi meeɗay. Amma o ɗon mofta haajeeji man. To a wari a sinkani mo kaza, o winda o jo'ina. Wane sinki o jo'ina. Wane sinki sey nyande alarba hakkunde zuura be asira go, o ɗon mani tamiyel Annabiijo ɗon dari ton man ɗo. Ngel ɗon warta kala nyande alarba fuu, o yaha o dara ton man be haajeeji o rondi man ɗo. Ɗi fuu maaji, o ɗo jippataako ko ena Allah hokki haajeeji man ɗi fuu. To an bo heftu babal man nde. To goɗɗo heɓtay go waɗan haa ɗo ay. To a heɓtay sey a waɗa haa ɗo a hoddira. Alarba man ɗo, hakkunde zuura man ɗo, to ɓe juuli zuura, a jooɗa a waɗa ka tasbugo man, sey to ɓe juuli asira. Haaje man huɓan kam, amma hokkam ceede korwal le mi yahana ma ton man. Nde min kam mi hefti ton man ɗo. To ni on, to irin nokkuuje sha'itaaɗe ɗe hadiiseeji waddi ɗo, na a nana tan a jeeɗa fa, sey a ɗaɓɓita anndugo nokkuuje man. Amma No a anndirta fuu to a waɗaay jama, ƴameteeɗe man haa ton ɗo, a tammata a fotti be goɗɗo yeccete, an ma wiya mo Allahu a'lam. Ko Seydina Umar wi ko, mi wiya mo a anndaa le tan, ɓe Allahu a'lam, ko a anndi. Kamɓe ma ɓe anndaa ɗum sam, ɗum huunde jannga, jannga be ta hefta. Mo a ƴami fuu, o wiya o anndaa. Ko ma bo o nastana ma tariika feere je an ma a anndaa ɗum ɗon ma. Ton bo ɓe woni. Ngam man na kamɓe woni sungulla maɓɓe. Heftataako. Bukhari wi babun yukabbiru ma'a kulli hasatin. To goɗɗo fiɗan ɗo bo o habbiran kala hayre fuu. O habbirana kala hayre fuu nder fiɗa. قاله ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا مسدد. Bukhari wi Musarhad, Musaddad ibn Musarhad yecci amin. O jaɓi hadiis on an Abdul Wahid ibn Ziyad. Abdul Wahid wi حدثنا أعمش. Amash قال wi سمعت, mi nani. سمعت الحجاج. Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi. Ko moye anndi mo kanko kam. Hannde ke kam ɗo mari hadiise Bukhari. Baaba maako wi mo, useni Hajjaju, to a foti a waawan a ho'a kaafahi, a tiita yam, en fotta en haa haɓre en haɓa na? O wi a'a. Baaba maako wi a'a, mi anndi a waawan. Ɓe a tiitotiri a haɓdi be maɓɓe ɗo kam, walaa ko haɗta ma hoo'u kaafahi bo a tiita en a wi'a a mbaran en. Ngam kala ko ɓe haɗi ma fuu a haɗitay. Ngam man ɗume lutti? Daga sey a hoo'a ki man tan a tiita yam. To ni a ɗo yi'a a waawataa tiitugo am be haɓre, min danyi ma. Taa tiitu Abdullahi bin Zubairi bo a wi'a a haɓdan be maako. Haba, ba wi'go kay ya laaru am, laaru am ɗo dilla jotta. O timmina haala, o nangi laawol maako tan o dilli. سمعت, o wi mi nani Hajjaj, Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafiyya, يقول, ɗo wi'a على المنبر. O wi السورة التي يذكر فيها البقرة. O wi taa a wi'a Suratul Baqarati. Sey a wi'a السورة التي تذكر فيها البقرة. السورة التي يذكر فيها البقرة. Suurawol ngol Baqara inna nder muuɗum. Kanjum o wi, o nani Hajjaj ɗo wi'a dow mimbar, السورة التي يذكر فيها البقرة. Nagge innaama suurawol ngol ɗo, nagge innaama nder maagol. والسورة التي يذكر فيها آل عمران. Taa a wi'a suratu Ali Imrana. A wi'a والسورة التي يذكر فيها النساء. Taa a wi'a suratu Nisa'i. Ayo, goniijo Qur'aana kam. Irin sumunu en, nisu en, ɗume ɗume ɗo pat ɓe wi kam waɗi. Amma haa ɗo haa ton kadi. Ayo to yeeso. قال, o wi, فذكرت ذلك لإبراهيم. Amash wi o nani ndaa ko Hajjaj wi, sey o yecci Ibrahimu. فقال, Ibrahimu wi, حدثني عبد الرحمن بن يزيد, yecci yam, أنه كان مع ابن مسعود رضي الله عنه حين رمى الجمرة، حين رمى جمرة العقبة. O wi o ɗo wondi be Abdullahi ibn Mas'ud wakkati fiɗi Aqaba. فاستبطن, Abdullahi deerɗini الوادي, waadiyo. حتى إذا حاذى بالشجرة. Haa o tiitotiri, o fefnotiri be lekki. اعترضها, o huusiti jamrawa go, فرمى, o fiɗi بسبع حصيات, kaa'e jeeɗiɗi. يكبر, Abdullahi ibn Mas'ud ɗo habbira. O habbirani مع كل, o ɗo habbira مع كل حصاة, hawtaade kala hayre fuu. ثم قال, hooti Abdullahi ibn Mas'ud wi, من هاهنا, haa ɗo. والذي, mi hunorake on mo لا إله غيره, mo deweteeɗo be henaaki laataaki goodaaɗo tanaa maako, قام, dari. الذي, on mo suratul, waato mi hunorake Allah. والذي لا إله غيره, o wi o hunorake, waato Allah mo deweteeɗo be henaaki laataaki goodaaɗo sey kanko. Haa ɗo. الذي, on mo Suratul Baqarati, صلى الله عليه وسلم, أنزل, jippina, عليه, dow muuɗum dari. Hunorake Allah, haa ɗo mo Suratul Baqara jippina dow muuɗum dari. Bukhari wi: Babu man rama jamratal aqabati wa lam yaqif. A yi to a fiɗi a darataako a waɗa du'a. To a fiɗi, sey a saala tan. Janngo to a wari, a fuɗɗiray arandewa ɗo, kanko on sugra. Fiɗa jeeɗiɗi. A habbira, a yaha a dirta, a dara, a waɗa du'a. Ɓe wi haa watta du'a ɗo ba jotta kam babe man ɓe accata yimɓe dara waɗa du'a man. Amma ɓe wi to goɗɗo fiɗi, seyɗan o aran waɗo kaa'e jeeɗiɗi. To sey o tiita suudu Kaaba, o dara, o waɗa ka waɗugo du'a, fodde ko goɗɗo janngata Suuratul Baqara haa timma. Amma jotta kam, to on fuɗɗi on waɗa du'a may ma, ɓe ɗo yerɓa on tan, dille, dille. Ko da yake, ko da ɓe yerɓay, ɓe haɗay yimɓe darugo ma, na mo kala darata ɗon wi'a ɗo waɗa du'a deydey fodde ko goɗɗo janngata Suuratul Baqara. To o timmini, o yaha wusta. Wusta ma o fiɗa jeeɗiɗi. O tiita suudu Kaaba, o tora Allah, o dara o dinga torugo Allah ɗo fodde ko goɗɗo janngata Suuratul Baqara. To o fiɗi Aqaba man, to sey o saala kadi. Qalahu Ibnu Umar. Banni Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma wi, anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bukhari wi: Babun idha ramal jamratayni. To o fiɗi jamaraaje ɗiɗi, yaqumu, o dara, wa yushidu, o nufa. Lestundi kenan hoyndi. Wa yushidu, o nufa. Mustaqbila, o kusutu, al-qiblati, qibla. Bukhari wi: Haddathana Usman ibn Abi Shayba. Usman ibn Abi Shayba yecci amin. Haddathana Talha. Talha ibn Yahya yecci amin. Talha wi: Haddathana Yunus. Yunus ibn Yazid yecci amin. O jaɓi hadiisu an Zuhri. Zuhri jaɓi ngol an Salim. Salim jaɓi hadiisu an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Annahu, kanko Abdullah ibn Umar, kana, o laatake, yarmi, o ɗo fiɗa, al-jamrata, jamaroore, ad-dunya, ɓadiinde, jamarowa ɓadiinga ɗo, heddunga be hayfu Mina. Ngam to a waali nyalɗe tati haa Mina ɗo, a yehi a fiɗi, to sey a saala a dilla haa kayfu Mina. Woodi juulurde haa Annabi ɗo yehi waali, o juuli zuura, asira, magariba, isha'i. Kayfu Mina ɗo, dole a yahata a waala kadi. Kanjum ɗo kam, walaa nder wato kuuje ɗo hijju. Amma a tokka sunna Annabiijo, ngam ɓe wacci Mina haa ton ɗo yehi waali. A yaha kayfu Mina man. Jotta keemaaji Mina man ɗo nyiɓi, maɓɓi juulurde man. Amma a laaray minaaru je juulurde man haa dow. To a yotti Aqaba ɗo ni, junngo nano a yi'ata minaaru je man. To a fiɗi a dillan haa ba a timmina hooseere ɗo, a dirta a timmina nde, a lora a waylita fahin, a fuɗɗira jahaangal kesa, a lora juulurde man. A yaha a waala haa kayfu Mina man. Jotta to a wari a fiɗan, woodi Aqaba, kanga ɓuri heddugo be juulurde Mina man. Arandewa ɗo nga ɗo heddi be juulurde man. To kanga a arata fiɗugo. Bukhari wi, yarmil jamrata dunya bi sab'i hasayatin. Jamaro ɓadiinga ɗo fiɗata be kaa'e jeeɗiɗi. Yukabbiru, o habbira, ala isri, batte, kulli hasatin, kala hayre. Summa yataqaddamu, hooti o handa, a yeyra yeeso yeeso. Hatta yushida, haa o nufa. Fa yaqumu, o dara, mustaqbila, kusuɗo, qiblati, qibla. Fa yaqumu, o dara, darnde, qiyaman, darnde, ɗawilan, juutnde. Wa yad'u, o tora, wa yarfa'u, o ɓamta, yadayhi, junngo maako. Ta a tora a ɓamtay junngo ma. To a ɓamta junngo haa dow. Hadiise je Anas wi Annabi ɓamtay junngo sey babe tati. Annabi o ɓamti kanko, kanjum tan o anndi. Kala sahaaboojo fuu be ko janngi haa Annabiijo. Kala sahaaboojo fuu be haa haaɗi. Ma kanko, o anndi haa nokkuuje kawfu Annabi o ɓamta junngo. O wi Annabi ɓamti junngo haa Badar. Annabi ɗo ɓamti junngo bo haa istisqa, wakkati a toruki ndiyam. O wi babe tati ɗo tan Annabi ɗo ɓamti junngo. A yi o wadday haa ɗo, ndaa ɗo bo, jotta ɗo hadiisol ɗo, ɗum hadiisol Abdullahi ibn Umar, na hadiisol Anas. A yi Abdullahi ibn Umar bo waddi hadiisol Annabi ɗo ɓamti junngo fahin haa Aqaba. To a fiɗi jamaro arande ɗo, a toran Allah, a ɓamta junngo. Khalid yehi no konu, mbari woɓɓe feere. Nde ɓe yecci Annabi, o ɓamti junngo, "Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid." O ɓamti. To ngam man ɗo daliila on hadiisa ɗo ɗo janngina en, to goɗɗo toran Allah ɗo ɓamta junngo. Wa yarfa'u summa yarmi al-wusta, summa ya'khudhu, hooti, o dillira dhata shimali, jiha nano. Fa yastahilla, ko fa yastahilu, o ɗoofa, wa yaqumu, o dara, mustaqbil al-qiblati, o husitoro qibla, fa yaqumu, o dara, qiyaman, darnde, tawilan, juutnde, wa yad'u, o do'a, wa yarfa'u, o ɓamta, yadayhi, junngo maako, wa yaqumu, o dara, tawilan, darnde juutnde, summa yarmi, hooti o fiɗa, jamrata, jamrawol, dhati al-aqabati, min batni al-wadi, wa la yaqifu, o darataako, indaha, haa ɗo maare kam. Summa yansarifu, ay tataɓa mannga go, to o fiɗi o darataako. Fa yaqulu, Abdullah ibn Umar ɗo wi'a, hakadha, haa banni, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaf'aluhu. O wi banni mi yi'i Annabi ɗo. Allah fow en be sawaba haa ɗo.